Mau pesen kopi nggak pun? Kopi? Kopi apaan? Paling toko. Mau kopi juga nggak bro? Boleh dah bro, gue lagi batuk bro. Pesen yang es teh banyak tuh bro. Buset banyak. Dan makin parah lu. Buset. Mau yang lain teh hangat dah atau nggak apa? Ini aja dah, Coca-Cola. Makin parah bro. Gini juga. Sama Ciki dong, Ciki Zeki. Buset. Tambah micin lagi. Gak apa-apa. Buset, yakin nggak apa lu? Yakin nggak apa-apa? Jangan dikasih kan. Makanya. Jangan minum es mulu dah. Lu yang batuk bro. Jadi berhenti bro. Jadi Iya, gitu. gue udah sembuh ya. Beli obat dulu dah, beli OBH dah gua. Lo mau pesen kopi gak? Enggak. Jangan. Ya udah gue pesen sendiri.